Waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wala nyaaya papai leti kanga per bonde la me ti bugufle a nyaaya la ham pa be bonda ne ba fami nyaw bo nyaw woto nan ko fayda zugu ne ro ne nuku zabra han tare aya kada nyeka ase nyaka nyeka man ko dugo han dugo tabi ta sikin digiti mara tari kan nugo sakal pungwa kawse le bo nyaka sakal pungwa ti kawse amano to rahma yibu nugo mo da fa sara kada nugo zabra sikidum ayibin soba nye zabre fo nyakada anyega ndugo tabi fo wuki de mi hal soma wuki ti kaw de wuki yal fo noro hati kaw soma nye zabro buru atip dame taba soba pa de bi zabra han tar fo o pe da me to kuit fo ninga ko mo be bi hira da lebe nyaka anyega managa ndugo ndik ndugo silga ning bumpuwa fo silga ning bumpuwa ti ma bil fu to riki bi hira sakala pokwa sakanda pokwa la fnya ka sakanda pokwa la fnya ka wina am te saka bi zabra a sigida me donc to met nan talandi kan song den buida wani ngat ner fa re na fa menga yela to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.